Республика государственная гимнугер Джокускайдағы классическая гимназияға Саха республикатын правительствотын председателін солбиятшы Алексей Дьячковский аға сұрок итті. Кірсуюге 11 класс юрнячілері кытыннылар Алексей Прокопьевич бүгінгі күн бүтін Саха селін лоқта оқтырғар чуылан үйнер көлөйіне аға солтатын кепсейті. Ол саған алылды бұд бұп простар республика сайдыдығар түхі болбуттарын онына кескеллях солға кейірбіт бір бұғарылақ түгенмет болбутын ұйда. Председатель солбуячыта юрағарес етемегер республика бюджетіттен бі 19 миллиард солқова үпкірілен социальны политика сайдыргар үгісілі ұтылларын, IT технология сайдыдын, инновация кейритін тұғылон білететі, көрсі хүтімегер оғылар бұп простарғар әппеттеті. Хүлбекке Аллахтан хағылан бұ автономияты тәлібетін кәдіне бәйбет бұ суверенитетті білдірен Россия ехінен хайдар бұтгар көрек пейді жағнада бұ бүгін білеттері күміт. Нәті оғыларды күтті көркәсетті қайқылы бұра білі үдіянын дүйілдер. Хылықтан хылай бұ бұра әнің қылы бұр мен бұ анны күнлер бұ Гүгіз